La délégation familiale de l'érudit camerounais Feu Thierno Amadou est arrivée mardi soir 14 février 2023 à Boussora Bowe dans la sous-préfecture de Tarihoyi, préfecture de Télimélé. Les cinq frères, tous fils de celui qui est connu sous le nom Thierno Amadou Cameroun, ont été accueillis dans la joie à Télimélé par la famille de Feu Thierno Ibrahima Boussora Bowe Diallo, qui également fut un érudit de ce district. Du centre-ville de Télimélé, en passant par Kogui, un village où la délégation était attendue, jusqu'à Boussora Bowe, c'est la joie et l'émotion qui animent les uns et les autres. Ces fils de Feu Thierno Amadou Cameroun sont à Conakry dans le cadre du renforcement des liens d'amitié et de fraternité avec les héritiers de Feu Thierno Ibrahima Boussora Bowe Diallo. Une sorte pour eux de garantir les relations que leur défunt père avait eues entre eux. Pour rappel, Feu Thierno Amadou Cameroun était venu résider à Boussora Bowe auprès de Feu Thierno Ibrahima Boussora Bowe Diallo en 1950. Et c'est ces relations qui restent toujours entre les deux familles. À leur arrivée à Boussora, c'est tout le village qui est sorti pour accueillir la délégation camerounaise. Boubacar Bansan Diallo, petit-fils de Feu Thierno Ibrahima Boussora Bowe Diallo, a conduit la délégation camerounaise de Conakry à Boussora Bowe. Il est satisfait de leur visite. Ɓaawo yettugol Alla, juula e Nelaaɗo, miɗo toroo ngantinagol ɓantugol hito an ngon yeeso ɓee ɗoo seerenɓe tedduɓe, yeeso ɓee ɗoo karamokooɓe, miɗo torii ɓe, ɓe yaafo. Si ɗun ɗon feƴƴii, miɗo yewta e yamiroore khalifa amen on, Alhajji Abdurrahim, e yamiroore baabiraaɓe amen ɓen, gila e Alhajji Haashimiyu e miñiraaɓe maɓɓe e siɓɓe maɓɓe fow. Haray si ɗun ɗon feƴƴii, miɗo ara e sifagol seeɗa e welo-welo ngo men wondi, bilandema men yi'i ɓee ɗoo hoɓɓe meɗen ka aéroport Conakry e asewe, e heede ka 3 heures ñalorma. Haray bilandema ko yettude Alla buy, men hawri e welo-welo moolanaango, ilandema yi'uɗen ɓe Conakry. Ɓee ɗoo non hoɓɓe meɗen, kono sifornoɗen nii ñanden, ko geɗal ɓe waliyaaɓe tedduɓe, ɓaŋiiɓe e gorol teddungol, e yimɓe tinniiɓe e diina, toowuɓe gannde, marɓe doktoraaji. Ko ɗun waɗi si tawii Alla hawrindin nii, hino haani weltanoɗen Alla, jarnen Alla. En faamii non seena maɓɓe on no holli en seedee wondema ɓee ɗoo ko yimɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, e toowuɓe gannde, yaajuɓe faamuuji. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "Inna min abarril birri an yasila rajulu wudda abihi ba'da an yuwalliya al ab." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo no haanani goɗɗo, no jeyaa e ɗiggere ɓiɗɗo, nde o ɗaɓɓitata e relationji mawɓe makko ɓen, welduɓe mawɓe makko ɓen, o yiitida e ɓen, o wonda e maɓɓe, o naɓida e maɓɓe ɓaawo mawɓe makko ɓen feƴƴii. Sabu no wi'aa, "Giɗo maa ko giɗo giɗo maa, giɗo giɗo maa ko giɗo maa," haa ka yaltoyi. Haray menen Bushra, menen Telimele, haa hewti Conakry, fow weltike seena maɓɓe on, jarni. Mi wattata ɗon, men jarnii Guinée Matin, men jarnii Réveil Africain, men jarnii RTG, men jarnii site internetji ɗin fow, e télévisionji ɗin fow ko tawata hiɓe iwtiri ɓaawo amen, hiɓe iwtiri ɓaawo ɓee hoɓɓe ɗoo, hiɓe filma, hiɓe golla, hiɓe wakkilii, hiɓe acciti golleeji maɓɓe, ɓe ɗaɓɓaali hay huunde si wonaa du'aa'u e juuɗe seerenɓe ɓen. Haray khalifa men on ɗoo maaki, ko bismilla hoɓɓe ɓen, ko toolii hoɓɓe ɓen. Men iwno Conakry e 10 heures, hanki e le 12 février, le 12, ka le 14 février, men iwno Conakry, men ari Kubiya, men itti ɗon kooƴe, men ari Kaleta, Suwapiti, men lumbiri ɗon, men ari Kaaseeri, men ari Telimele, men tawi mokobaaɓe Telimele ɓen fow no defi façon ñaameteeji fow no habbii, ɓe jaɓɓaa, ɓe jaaranaa, ɓe weltanaa. Men feƴƴi ɗon, men ari haa men hewti Taarihoy, men tawi musiɓɓe men ɓe Taarihoy Koggii Para, kamɓe kadi ɓe habbii, ɓe jaɓɓaa, ɓe jaaranaa, ɓe weltanaa. Men hewti Bushra, alhamdulillahi rabbil aalamiina, wano Bushra woowiri non, ɓe jaɓɓii hoɓɓe ɓen, ɓe teddini ɓe, ɓe jarni ɓe, ɓe weltanii ɓe, ɓe weltori ɓe. Haray ka baŋŋe feññingol welo welo, ko hoɓɓe men habbanooɓe ɓen nii, ɓe hewtii geɗal ɓe Ceerno Ahmadu Cameroun, Cheikh Mahmoud Ahmad Mahmoud. Yo Allah yarlo Cheikh Ahmad Mahmoud, yo Allah junnu balɗe geɗal ɓe maɓɓe e zurriya maɓɓe e taaliba maɓɓe e taanira maɓɓe. Yo Allah ɓeydu weldigal ngal e naɓidal ngal e yurmondiral ngal hakkunde meɗen, sabu nde wonnoo ko fii Allaahu e Nelaaɗo ɗaɓɓaa, wonaa hay huunde ɗaɓɓaa sinaa tun. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ok, haray o baŋŋe ni, woɓɓe goo no habbaa no iwtude ɓaawo kadi, toujours iwrayɓe Cameroun. Haray ɓen ɗon kadi ko duwaaɓe hewtude ɗoo, to waawi anndude ɗum jamaa o. Alhamdulillahi rabbil alamin, ka yewteten ɗoo ko 13h54, si tawii laatorii no eɓɓiraa non 14h50, woɓɓe e maɓɓe taaniraaɓe Ceerno Ahmadu Cameroun, ɓe hewtay ka aéroport Ahmed Sékou Touré hannde e 14h50. Délégation njano no habbii ɓe Conakry. Si ɓe hewtii Conakry ɗon, ɓe waala ɗon. Si ɓe waalii ɗon weeta bimbi, ɓe dawa iwde ton, iwgol Conakry fii argol Busra tawtindira e kaawraaɓe maɓɓe ɓen ɗoo. Ɓen fow waɗen huunde nden wootere, waɗen ziyaara on gooto, hiwrondiral ngal gootal, sadaqaaji gooti, du'aaji gooti. Une autre délégation composée de petits-fils de feu Thierno Amadou Cameroun est attendue également à Boussoura Bowe dans les heures qui suivent pour une ziara prévue dans le district par les deux familles des érudits.